Víkingur sem hafði slegið út tvö bestu deildarlið á leiðsinn í úrslitaleikinn mætti toppliði bestu deildarinnar, liði Breiðabliks. En það var engan ótta að sjá hjá Víkingum sem komust yfir strax á fyrstu mínútu leiksins með marki Nadíu Atladóttur sem skoraði á harðfylgi og kom Víkingi þar með yfir í 1-0. Blikar pittu þó frá sér og á 15. mínútu tók Birta Georgsdóttir til sinna ráða og þrumaði boltanum í slána á inn og jafnaði þar með fyrir Blika í 1-1. Áður en fyrir hálfleikur var á enda sótti Emma Steinsen Jónsdóttir fyrir Víking. Hvemur sendingin? Tvæk! Frábærlega gert af Víkingum! Það Nadía aftur! Hún gengur algjörlega göflunum þetta! Það var svo þremur mínútu fyrir leikslok að Freyja Stefánsdóttir gerði endanlega út um leikinn þegar hún skoraði þriðja mark Víkings og gulltryggði þar með fyrsta bikarmeistaratitilinn í sögu kvennaliðs Víkings. Víkingur jafnframt fyrsta liðið úr næstefstu deild sem vinnur bikarkeppni kvenna í fótbolta. Æsa, bara trillt tilfinning, ég bara, þetta lið, þessi stuðningsmenn, geðvegt. Unbelievable, unbelievable. Nobody said we could do it, nobody think we could do it, I almost swore. Ég eiginlega bara orðlaus og ég búin að bíða eftir momentinu að segja bara þjóðinni hvernig liðið okkar við erum með þrjár sem eignuðust ball. Nokkra 16-17 ára og rest hefur aldrei spilað í efstu deild á Íslandi. Hversu fucking geggjað? Stórstjörnurnar í Víking eru bikarmeistarar árið 2023. Frábær bikarúrslitaleikur sem að þær vinna sannfærandi 3-1.